Sehat mejuah-juah man bandu kam kerina saitun kekelengen kami i bas Tuhan. I bas minggu enda jumpa ka kita mulihi i bas kita ngikuti PA Saitunta. E maka sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai renungenta i bas kita ngelakoken PA Saitunta enda, mari sipindo gegeh man Tuhan Dibata ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan. IberekenNdu denga kal kami kerina gegeh kesehaten. Lako banci lit denga semangat kami ikut kami muat bagin i bas pelaksanaan PA Saitun enda. Ajari kami, Tuhan, pengasup kami, tambahi gegeh kami lako banci ngangkai ras makeken KataNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. Enda me pertoton dingen pengarapen kami, isempurnaken Kam i bas Kristus kami reh man bandu. Amin. Kata Dibata sebagai renungenta i bas PA Saitunta i bas minggu enda, mari sibuka erpalasken kitab Markus pasal 9 ayat 33 seh ku bas ayat 37. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Bagenda katana, "Ise si mbelinna?" Seh me Yesus ras ajar-ajarNa i Kapernaum. Kenca seh i rumah, isungkun Yesus ajar-ajarNa nina, "Kai si ipersoalkenndu i tengah dalan ndai?" Tapi ajar-ajar sinik saja. Sebab i tengah dalan ndai ersoal ia sapih-sapih ia kerna ise si belinna i bas ia. E maka kundul Yesus, idilona ajar-ajarNa si 12 kalak. Nina man ajar-ajarNa, "Ise atena jadi si arah lebe, harus maka ia arah pudi, janah ia pe si ngelai kerinana." Jenari idilo Yesus sekalak danak-danak janah ipetedisNa i lebe-lebe ajar-ajarNa. IangkipNa anak e janah nina, "Ise si ngaloken danak-danak si bagenda i bas gelarKu, ia kap si ngaloken Aku. Janah ise si ngaloken Aku, labo Aku saja si ialokenna, tapi ialokenna pe si nuruh Aku." Endam kata Dibata si jadi renungen i bas PA Saitunta. Maka sebagai tema si ipeseh man banta emkapen, "Ngalo-ngalo Yesus bagi anak si kitik." Mejuah-juah man bandu kam kerina saitun kami. Uga beritandu, pengarapen kami mbelin kal. Sehat, megegeh, adi lit si bangger-bangger lampas medan, semangat e pe jadi tambar man banta kerina. E maka i bas paksa enda, i bas kita ngorati Kata Dibata si jadi bahan PA Saitunta. I jenda tentuna sada hal, adi megermet kal kita ku bas kegeluhenta. Megati kal kita terjebak dalam persoalan yang tidak berguna. Rusur kita ersoal jabap, seh maka ujung-ujungna banci turah perubaten. Banci la kita siperiahen nari, banci la kita sitabehen. Bage ka pe i bas kam kerina saitun, akin ka akapndu enggo dekah kita rumah bagenda. Megati ras temanta e, ras ndehara e, ras perbulangen e, megati erkite-kiteken lit si man cakapenken. Masalah sepele enggo jadi mbelin, enggo ka mon-mon lanai siangkan ras si debanna. Tapi em bunga-bunga nggeluhta selaku manusia tinepa Dibata, si perlu kal kepeken tetap isempurnaken salu kuasa Tuhan, si ngembari kerina pusuh ras pe kerina kegeluhenta. Sada hal si perlu enda siidah i jenda, si jadi perikop khotbahta ntah pe perikop renungen. Sada hal siidah i jenda sebagai renungenta arah Kata Dibata si enggo ndai iogeken kami. Lit je persoalen ajar-ajar. Kai persoalenna? Sope denga seh ku Kapernaum i bas perdalinen. Yesus selaku Anak Dibata tentu mengerti akan bahasa tubuh dan hati kita. Ajar-ajar ersoal kerna ise pagi si arah lebe, ise si mbelinna di antara ajar-ajar e. Kita pe tentuna selaku manusia, kerina merhat nge kita si arah lebe, ipehaga, yang terbaik, itu sangat manusiawi sekali. Tapi ternyata si jadi topik perhatian Yesus di sini, kerna uga persepsi ajar-ajar e, ternyata perlu tetap iajari ras ipersingeti. Engkai maka bage ning kami? Si jadi perikopta enda ketika Yesus mengajar, bahkan ngajari murid-muridNa. Sada hal si ituriken Yesus i jenda emkapen masalah kerna diriNa si akan menghadapi kerina kiniseran-kiniseran i bas ndalinken sura-sura Dibata i tengah-tengah doni enda. Perjalanan-perjalanan Yesus selaku Anak Dibata tentunya tidak semulus seperti yang dipikirkan oleh murid-murid Yesus. Perdalanen pelayanan Yesus i doni enda, ibereken Yesus pengajaren pengertin man ajar-ajarNa, gelah ajar-ajar e la salah persepsi i bas mengikut Yesus. Yesus hadir ke dunia ini. Bagaimana Dia menjalani perintah Bapa yang mengutus Dia. Ndalani kerina kiniseran-kiniseran si harus ibentasiNa dengan setia. Seh maka sada hal ituriken Yesus. Ia nadingken doni enda arah kematen, janah telu wari kemudian Dia bangkit dari antara orang mati. Em kemenangen kesetian Yesus si iturikenNa. Tapi si terjadi i jenda kai kapndu? Ajar-ajar seharusnya mengerti akan siapa Yesus dan pelayanannya. Tapi mereka mempermasalahkan soal siapa yang terbesar. Ise si mbelinna i adep-adepen Dibata. Tentunya e me lanai pas bage. Seharusnya mereka mencerna, ngenen, uga belinna dahin si harus ipeseh Yesus ku doni enda sebagai bentuk keleng ateNa man banta. Tapi kalak enda kerina murid-murid Yesus, pemikirenna ku si deban, e ndu la lit konsentrasina i jenda. Jadi e maka Yesus i jenda kembali mengingatkan. Seh Ia i rumah sungkunna ajar-ajar. Engkai kam ndai gejek? Kai si jadi persoalenndu? Bukan berarti Yesus tidak tahu terhadap apa yang menjadi persoalan di antara mereka. Tapi Yesus selalu menuntut kejujuran kita i adep-adepenNa. Kerina ajar-ajar si isungkun Yesus kerina sinik. Erkiteken ia pe enggo lanai sitabehen. Tapi Yesus guna ngembari persepsi yang salah. I jenda ikatakenNa si pertama lebe. Guna nuduhken kita si mbelinna i adep-adepen Tuhan, Yesus mengajar murid-muridNa sada hal emkapen. I bas ayat 35, ikatakenNa i jenda, "Ise atena jadi si arah lebe harus maka ia arah pudi janah ia pe ngelai kerinana." Berarti ini adalah jawaban yang menjadi persoalan seh maka ajar-ajar ndai gejek bersoal jawab rikutken pengangkan si salah i adep-adepen Yesus. Siapa saja, ise atena si arah lebe? Tentuna kai si iarapken ajar-ajar ndai, harus ia arah pudi janah ia banci ngelai kerinana. Enda nuduhkenca bahwa untuk menjadi si arah lebe i adep-adepen Tuhan, harus kepeken lit jiwa-jiwa ngelai, berbuat bagi sesama, ngelai kerinana. Tanpa enda ngenen ise, uga, kadeku si man elanku, tapi kerinana ngasup ngelaisa. Berarti enda salah sada teguran dan jawaban yang dibutuhkan oleh murid-murid untuk menengahi persoalen si sangana lit. La terjeng e ngenca Yesus ngerana. Tapi Yesus bertindak mereken contoh. IangkipNa danak-danak. Janah kai nina Yesus? Tole siidah i bas ayat 37. "Ise si ngaloken danak-danak si bagenda i bas gelarKu, ia kap si ngaloken Aku. Janah ise si ngaloken Aku, labo Aku saja ngenca ialokenna, tapi ialokenna pe si nuruh Aku." Yesus membandingkan bagaimana perasaan seorang anak yang jiwa ketergantungenna mbelin kal man bapana. Bagem ibabai salah sada bentuk jiwa ketergantungan, penyerahan hidup secara total. Janah pe uga danak-danak adi enggo je orang tuana tenang ia la lit kebiarenna. meriah ukurna. Nyaman kapna nggeluh. Bagem ibabai ajar-ajar e i bas ngaloken Yesus. Adi enggo ras Yesus e kepeken lit ketergantungan hidup kita secara menyeluruh. Lanai sigegehi rukur sisada, lanai mbiar kita rusur, lanai aru ateta. Tapi nyaman kita dalam lindungan Tuhan. Bagem ia sitik ibabai kerna danak-danak pemahaman ajar-ajar enda ndai. Gelah ajar-ajar si sangana bersoal masalah ise si arah lebe, ise si mbelinna, siapa yang terbaik. Yesus tidak mengajari kita adina kam atendu si terbaik, enda baca buku, enda oge si enda, bage bandu kujah, bage-bage. Tidak, tapi dia membawa, menggiring dengan hal yang betul-betul relevan banci ierti ras ilakoken, yaitu melayani, ngelai sada ras si debanna, mperteruk bana, tidak saling menjatuhkan, tidak saling memojokkan orang lain, tapi sada ras si debanna saling melayani. Ras pe lit ketulusen nggeluh i adep-adepen Tuhan. Saitun si ikelengi kami. Uga maka kita banci ngalo-ngalo Yesus i bas kegeluhenta, terlebih-lebih masa pandemi enda. La banci lang enda ada kehausan kita dan kerinduan kita untuk ngaloken Yesus e. Kebutuhenta, tanpa Yesus hidupku takkan berarti. Karena Yesus yang Allah berikan bagi kita i bas kita nggeluh bas doni enda, erbahanca nyaman kal siakap nggeluh. Tetap ukurta ndalani kegeluhenta bas doni enda. Lanai aru ateta. Lanai perlu enda kita ersoal jawab, ise nge pagi ku surga, ise nge bage, lo perlu persoalken si e. Tapi Tuhan menuntut kita, tunjukkan sikap yang terbaik antar sesama manusia. Tandana kam nandai aku. Tandana aku enda si isuruh Dibata guna ngelai kam, kam pe bage kerinana. Itu satu hal didikan si ibereken Yesus. Sebab pemahaman kita pengenalan Yesus e perlu kal kita tetap erlajar. Kita labo enda hanya i bas ermeriah ukur e maka sitandai Yesus alu payo. Tapi ketika beban berat masalah mengancam kita, em kepeken ibentuk pribadinta, kinitekenta tetap enda terjaga, megegeh, berakar. Kita tetap mengenal Yesus dengan baik. Kita aman dalam lindungan Yesus. Kiniseran Yesus enda jadi sada modalta ka kita pe mengerti, mengikut Yesus itu tidak selamanya apa yang kita mau seturut dengan keinginan kita terwujud. Tapi Yesus bekerja, melakukan pelayanan, ndahiken dahinna si lit bas doni enda seturut dengan kehendak Bapanya. Melala pe kiniseran si inanamina, tapi ini pekerjaan Bapa yang mengutus dia. Kerina enda setia ia ndalanisa. Kita pe bage ka. Selaku kita enda kerina anak-anak Dibata, tandana kita mpermuliaken Dibata i bas kegeluhenta. Setia kita ndahiken ras ndalani kegeluhenta seturut dengan kehendak Bapa. Karena kesetiaan kita akan menjadikan kita mengerti lebih dalam lagi karena rancangan ras rencana Tuhan akan kehidupanta kerina. Enda me kata Dibata sebagai renungen i bas PA Saitun enda. Mari sialo-alo Yesus bagi anak si kitik yang menggantungkan kehidupannya seutuhnya kepada orang tuanya. Kita pun menggantungkan kerina kegeluhenta man Dibata, man Yesus, Anak Dibata si enggo iberekenNa man banta. Ia si nampati kita, kita aman, damai, dan jiwa ketulusan yang kita miliki sama seperti anak-anak akan kita tunjukkan dalam menerima Yesus i bas kegeluhenta. La lit biak keakun, la lit enda egois, tapi tulus ikhlas menggantungkan hidup kepada Tuhan. Kita pe bage kerina. Selamat kita ngikuti PA Saitun i bas minggu enda. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas minggu enda banci ka kami iatanken Kam ikut i bas PA Saitun. Pasu-pasu kata Dibata sebagai renungen man kami kerina. Bereken semangat gegeh man kerina Saitunndu Tuhan arak-arak kegeluhenna. Gelah banci denga ia megegeh, ngasup tetap enda nuduhken kesetian ras pe kiniteken si paguh i adep-adepenndu. Arak-arak kerina Saitun kami, Bapa, sebab kerina ia tetap aman, dame geluhna, i teruh perkuah atendu si nemani ia gedang-gedang wari. Enda me pertoton dingen pengarapen kami, i bas Kristus kami ertoto. Amin.